Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Uroe peumeutamah sisat ateueh bansa Aceh. Peue nyang ka geutinggai oleh Teungku Chik di Tiro Hasan Muhammad keu geutanyoe? Peukara nyoe meunyoe tatanyong bak bansa Aceh uroe nyoe, hana jitu'oh jaweueb. Hana deuh bak pikeran ureuëng Aceh nyoe jinoe peukara peue nyang patôt dan peue nyang hana patôt geutanyoe ingat, dan peue nyang wajéb geutanyoe bantah deungon leumoh dan kreueh. Padahai nyoe ka lheueh geukeubah oleh Teungku Chik di Tiro Hasan Muhammad. Meunyoe ka lheueh tabaca buku-buku keuneubah geuh, tadeungoe audio keuneubah geuh, dan ureuëng-ureuëng nyang ka geupeurunoe keudroe geuh, bah that le ka jinoe ka meubalek teumike. Ureuëng nyan nyang jeuet geutanyoe teumanyong, peukara nyoe akan jeuet tajaweueb deungon mudah. Sabab geutanyoe ka seupôt mata, hana lé tatem bleuet ateueh peue nyang beutôi, han tatem lé teugah nyang salah, seuhingga jinoe mandum peukara nyang meulinteung deungon agama Allah, meulanggeh deungon budaya bansa Aceh, that meuaséng deungon peukateun udeb sibagoe bansa Aceh, jipeugét dan jipina peuingat uroe ulang thon TNI deungon that angkuh dan teumeu'a ka jilanggeh atra keuneubah indatu geutanyoe nyan. Jak bak piasan nyan aséng bagi bansa Aceh nyang jiba dari Jakarta untuk jak meulagu dan meunari ateueh tanoh wakaf nyan. Deungon jipeugét acara nyan ateueh tanoh keuneubah indatu geutanyoe nyan, le peue nyang jilanggeh oleh peunjajah Indonesia Jawa nyan nyang tameucukot di sinoe nakeuh. Nyang keusa, meulanggeh deungon teumpat di Blang Padang. Nyang meunan tanyoe deungoe akan jipeugét piasan nyan di Blang Padang. Peue Blang Padang nyan? Teumpat nyoe nakeuh teumpat nyang that mulia bagi bansa Aceh nyang meusifeuet udeb dalam Islam. Teumpat nyoe geuwakaf oleh indatu geutanyoe keu meuseujid, teumpat raja untuk geungui keu maslahat agama dan sosial nyang meuteuntée-teuntée dalam syariat Islam. Teumpat nyoe nakeuh hak bansa Aceh nyang han jeuet meutuka jaroe lagée huköm wakaf nyang ka lheueh Allah peuteuntée dalam Islam. Peue jikheun oleh neokolonialisme Indonesia Jawa peukara jak seunoh tanoh nyoe? Panglima Komando Daerah Militer, Kodam Iskandar Muda, Mayor Jenderal TNI Abdul Hafifuddin, SH, SIP, MH, Senin, 7 Mei 2018, mengatakan bahwa lapangan Blang Padang Banda Aceh merupakan milik TNI AD Kodam Iskandar Muda. Dalam keterangannya kepada sejumlah wartawan pada acara silaturahmi antara Pangdam Iskandar Muda dan awak media, Abdul Hafiz mengatakan, dalam aturan militer, aset-aset yang merupakan peninggalan Belanda atau tempat yang pernah digunakan Gubernur Hindia Belanda mutlak menjadi milik TNI tanpa kecuali. Bukan hanya Blang Padang, Museum Aceh, Anjung Permata, Pendopo Gubernur Aceh juga peninggalan Gubernur Hindia Belanda. Nyang takalon bak www.acehtrend.com, sinan jeuet takalon. Bak tanggai 7 Mei 2018. Dari haba peunyata nyoe jeuet takalon bahwa tanoh geutanyoe Aceh keu mantong jiseunoh deungon hana sah dan deungon paksaan. Teutapi jipeubuet deungon jilangga huköm sah nyang ka na di Aceh, peu kheueh dalam huköm adat atawa huköm syariat Islam. Padahai hai nyoe han jeuet peugét, dipeugét, padahai hai nyoe hana jijeuet peugét lé oleh Belanda keudroe nyang sibagoe tuan jih bagi peunjajah Indonesia Jawa nyan. Peue jipeugah oleh Belanda? Karel Frederik Hendrik van Lengen, salah sidroe bansa Belanda nyang mat urosan peukara sipil bak thon 1879, jipeugah, Blang Padang, Blang Bungée, Umong Meusara, Meuseujid Raya Baiturrahman, nyan tanoh wakaf nyang han jeuet meutuka jaroe, han jeuet bloe peubloe, dan hanjeuet keu harta pusaka keu aneuk, dan hanjeuet na pihak nyang peumasalah teuntang hak milék tanoh nyan. Nyang keudua, peukara TNI peugöt acara nyan meulanggeh deungon budaya Aceh. Teuleubeh nibak peue nyang ka tameuceukat di ateueh, peue nyang keuneuk jipeugöt bak uroe ulang thon sidadu Indonesia Jawa nyoe, jiba ureuëng-ureuëng meunari dan jijak meunyanyi ateueh tanoh wakaf nyoe. Peumaksaan budaya ka jipeulaku ateueh bansa Aceh. Budaya geutanyoe Aceh nyang that meumakna hana jipakoe, han jijak ba dan jipeudeungoe budaya Jawa deungon paksa bak ureuëng Aceh. Geutanyoe tatakot meunyoe hana tajak dan tabantah peukara nyoe akan jiintimidasi ureuëng Aceh. Bah that pih jinoe ka jipeugah Aceh dalam damé, hai damé nyoe hana jigalak oleh para sidadu nyan. Awaknyan leubeh galak Aceh nyoe hanco dalam dumpeue peukara, peue lom bak buleuen Maulud nyang suci nyoe. Buleuen nyang that ureuëng Aceh peumulia deungon peurayeuk, deungon seulaweuet dan di tieb-tieb sagoe dan tieb-tieb watée ka jipeucuma deungon tingkah laku sidadu Jawa nyan. Nyang keulhée, uroe duka bansa Aceh. Hana meusigoe Jumat lom geutanyoe mandum teungoh lam duka nyang rayeuk leupah na. Abu Tumin Blang Blahdeh, ulama fikih nyang that manyang di Aceh ka geuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Ulama nakeuh sibagoe tanglong iéleumé bagi bansa Aceh. Leubeh meuyuem ulama nibak aneuk droe bagi geutanyoe. Meunyoe na sidroe-droe ulama habéh umu, geutanyoe hana tapeugét meusukaria. Dalam buet siuroe-uroe pih tapeubataih sigohlom trok uroe nyang ka meupeuteuntée oleh indatu geutanyoe. Teuma peue nyang ka sidadu nyan keuneuk peugét? Hana jipeuyuem hai nyoe mubacut pih. Malah bak jikalon lé sidadu nyan peukara jih leubeh rayeuk yuem nibak peukara duka geutanyoe bansa Aceh. Sibeuna jih, hai peunari ureuëng, jak meulagu, jak cén-cén nyoe hanjeuet na sagai-sagai di Aceh, peue lom teungoh masa duka nyoe. Bagi bansa Aceh, nyoe deuh takalon peue nyang ka lheueh teungoh dan akan jipeugét keu geutanyoe payah takalon beudeuh. Peunjajah nyan hana jiböh watée deungon meunan-meunan mantong jak peuhanco akidah geutanyoe di nanggroe keunong bah indatu nyoe. Geutanyoe hanjeuet sagai taseutôt peukara nyang lagée nyoe. Peue lom tajak peutheun jih, lheueh jirampok geutanyoe, jipeusisat geutanyoe, dan lom jinoe ka jipeuhina geutanyoe. Peue mantong hana deuh? Udeb beusaré, maté beusajan. Teungku Musanna di Tiro, Keutuha Meujeulih GAM Pusat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.